Хьадувцал, просто ховргдолаш да, сайна яздаь да из, кхы цхьанне дӀахьокхаш дац. БӀархошта тӀа хьал цӀи хадза белгала къонахий бар уж, Шумахий къонгаш, Махьмад, Ахьмад, вожаш, хьал дика нах бар. Махьмад воккхагӀа вар цун, варий? Махьмад воккхагӀа вар, Махьмад дийша ваьнна. Ахьмад кхоачаш дийша валанза вар, но дукха тӀехьа вацар из дийша саг. А дукха ха йий из Махьмад венна? Дукха ха йий, байна шаккхе, Махьмад, из цхьа 10 шу, 20 шу яхар мо кхаьнаш я царна байнараш. ТӀаккха из Махьмад ХьажцӀа вахача хана дар из, 90 год хилла дар, 89-м дар аз, дукха ха йий из. Хьалха багӀача хьажа ваха, хьажа ваха, из цӀавена ма аьннадий, тӀо Ӏумар из аьлар сога, Карца даь ваьхача вай даь-вошас. ЧӀоагӀа зерате гӀоргдар вай Махьмада аьнна, машен йилаш я, даьра. ДагӀар тхо тӀаккха Сурхо-тӀа. Коа дӀадаьлча, хоза коа баьнна, бай болаш, хоза ков дар цар дар. Цига Махьмад дӀагараваьнна илла хургволаш вар из. Сесаг хьахьоа а ваь, хьавера. Коа Ӏохайшад, хоза ха яр. Ший иштта оагӀор яьнна, цхьан оагӀор яьнна, фаьзг тӀатуллаш, даьллар кац кутташ да. Махьмад. Махьмад. Ший дӀавахача тайпара, ший форма йицар, кхы хийца яц цо форма. Цхьабараш кӀай хӀамаш тӀайолаш, геттара шолбаш. БӀаргагуш, Ӏа ма дагӀадий тхо, цига дӀакхача дукха бӀаргабайнаб тхо, ХьажцӀа ваха, цӀабаьхка нах. КӀай хӀамаш йолаш, геттара тешка. Ӏумар велавенна аьлар: «ХӀа, ва Махьмад, хьо хье хинна Махьмад вий, валлахӀи, хувца ма сона, форма кхы меттел». Ваха ма йоагӀар хьо, ХьажцӀа ваха вер хьо? Дера ваха вар, нах ма угӀий цига. Со-м цига дӀаваха Шумахий Махьмад ва. Кисеш тӀадувха аьнна, мерчеш тӀадувха аьнна, цига яздаь хӀама ма дац, аьлар цхьаннахьа. Велавелча, бегаш тӀадаьтта аз дош. Хоза Ӏохайша даьхаб тхо, дукха зерат хӀама даь, чай хӀама менна хоза. Ну, цига тӀа ма дийхадий цо из, де? Да, уж хӀама тӀадийхад. А укх цӀавеча ший дийха барзкъаш да-кх цун тӀадийха. Сонтале, куралле, доккхале, эша саг ма вар. Простой саг вар, дика къонах ма вар из, простой волаш. Берашца, хьоашдачарца хоза къамаьл дий ховш. ТӀаккха цига даьха, цӀадаьхкар тхо. Юха, оамалаш цар цхьа латта яр. А Ахьмад мишта вар? Ахьмад наха де гӀулакх долаш. КГБ-ца вошал леладеш, шамаьрша цхьацца нах гӀулакх де дезаш вола сага. Царах сага связан из хилча, бухьацар молодча хӀаман сага хӀама де. ГӀулакхаш дора, Ахьмад дикка дӀатӀавахача гӀулакх хьадора. Нахаца довна ваха, шовна ваха, бӀаргагуш саг вале, кхыбараш бале, хьабехал Шумахий къонгаш. Даьла, дӀа ма доаккхар. ДӀадийце, хьадийце, дӀаэша де. Бокъо хьатӀайоаккхар, бокъо волчун, цига денз харц дийна мича езар из. Иштта лелаш нах бар уж. Цхьан дийнахьа вай цхьа саг йода, цу сага харцахьа герз кхийтта, цхьа саг вийна меттиг хилар. Цига цо фу дир? Ӏаламат чехка цу сага хехках Грозный Ӏоваха, Дунаев яхаш вар цу хана министр внутренних дел. Саг хьацӀайоалаяьр, вокхарца гӀулакх дӀакъоастадир. Дов да яхаш дика ха а яьккхар цо, дӀадаьр, битар из пхьа. Иштта кӀоаргденнача хӀаман дӀаварца боараш хьадора цар хӀама хӀама. Къонгаш дика ба, цар къонгаш эсала боацаш. Шоай дай дело провожать деш ма даьр, продолжать деш. Иштта бар-кх уж Шумахий къонгаш. Дика бар тайпан накъавоал, цудухьа аьннад: цхьаннех эзар ваьр Даьла ва, эзарнех цаӀ ваьр Даьла ва. ТӀаккха цхьаьш саг таттавалац, оалар боккхийча наха. Цхьаьш саг таттадаьнна дац, аьле. Цхьаь саг таӀаш, таӀа валлаш хул. Цу цхьаьш сага Дала цхьацца аьттув баьккхе, эзар ва яхар мо. Дезалаш хьахиле, иштта болх дӀаболабеле, цунах нах хьахилча, тхьовра дийцар дагадоагӀаш хул нах, ер бӀаргагуш хул. Иштта ура ваха хул хила да. Кхоачаман дӀабаьнна бала боаккхар. Укхун Мусост Мовсар воӀ Жамалда вар, Жамалда воӀ Хьусен ва. Из Хьусен хьа ца хулаш, йиӀигаш хьахинна маьре ухийташ, иштта сагота болаш уж хьувзача хана, цу Хьусена нана аьннадар Жамалдага: «Жамалда, саг йоалае хьайна», аьнна. «Хьо еций саг?» «Со яле, аьннадар, фу хоадад яхаш, сога хӀамаш дувц наха, фу хоадад ца деш, саг йоалае хьайна. Шо кӀаьнк воацандаь». ТӀаккха дӀатохавеннача гӀуда, яхаш, бакъахьа ма я из йоалаеш, аьнна, йоалаеш цо, Албакшнаькъан саг яр, дика саг яр, Маржан. Экшалгерта саг йоалаяь. БагӀаш ба-кх уж, раз аьнна кӀаьнк вир-кх цу саго. БагӀе кӀаьнк вир. Одновременно ши кӀаьнк хилар цар тӀаккха. Цу багӀе, баба ма оалий цунах, сов чӀоагӀа ший имано, цунга саг йоалае, хьай фуд ма хоададий аларах, Дала Духхьал цу МагӀе къин хьавайтар-кх из Хьусен. Хьусен, я? Хьусен. А вож малав? Вож верар кхы саг йоалаяь, цунна Хьусен ший сий даьккхар. Вож Маржан вар кхийна. Дика Ӏохайна, хьалвайрта яхавар из. ТӀаккха Ӏовена укхаза квартира лаьца, саг йоалаяь. Укх юххе аэропорта юххе юрта Ӏохоаваьвар из. ЦӀагӀа ца могаш хинна вар, кхы бер хӀама хиланзар цар, хӀера ха яьккханзар, саг цӀа яхийтар. Дукха ха йий из венна? Дукха ха йий из, цхьа 10 шу хургда. Дукха Хьусена чӀоагӀа цунах новкъа хилар, дӀаваьнна воша ма варий из. Меш-мес дале, Дала юха цунна хьаденна беркат хьац Хьусена. Кхоъ, виъ, пхиъ воӀ яхар доккха хӀама деций? Иштта Хьусена беркат хьадарар. Цу бабай дуӀан хетаргахьа жоп далар мотт цо царна. Иштта кхоачашбеча хана хьабийбар уж, хьахилар нах. Дика цӀа ма дий из. Со Хьажа цӀа вахийтар из Хьусен ма вий. Сона накъаваьннав уж. Даим оагӀув лаьца лаьттав уж. Къаьстта из Мусос Мовсар. Айни хьадас белжа тӀа кулг теха. ДегӀаста мехка цӀагӀоргва шо ер аьнна вар. Малаш бар? ДегӀаста мехка цӀагӀоргва. Сибрехара цӀадоагӀаргда аьннадар ше. Вита-вита. ХӀанз цӀераш яхаш малаш ба? Мусос Мовсар ва, Жамалдий да. Хьусен даь да. Даь да. Да. Уж цӀераш, уж дика нах хиннаб уж. Цу Айни Тайсамеи ТӀахӀиреи Хьажеи йиша-къонаш ма хиннадий уж. Айни Тайсамга вай аьнна дийцаре. Тайпа йиша Хамсат, цунга ма хиннадий ераш. Цхьа йиӀиг яр ераш. Иштта вай цӀенах баьхка нах ба. Цу Мовсара наьнага са да а, ИсмаӀал яха даь-воша а, наха хьокхале аьле дӀа а веле, йодар йоахар нана. Бераш цунга дӀа а веле. Хьадувцал из подробно. Нана, Мовсара нанас накха хьекха хиннав са да, ИсмаӀал уж. Цудухьа нанас баь вежарий лоархӀаш хиннаб уж болча хана. Из чӀоагӀа вӀашагӀхьерчаш баьхаб. ЦӀена нах хиннаб, хьаьнал къахьегаш нах, тийша болх боацаш. Хьа да зӀамига волча хана? Са даь накха хьийкхаб Мовсара наьнас. Вот, иштта подробно. Нанас баь воша лоархӀ укхунах тӀаккха. Да, да, да. Подробно хьаала из, да. Кхетадо аз, хьадийча бакъ хет цунна. Повторить. Из накха хьийкхаб, тӀаккха да веннав, ераш зӀамига волаш. ТӀаккха нана массанахьа лела езаш хиннай, балха, доахан, кхыдар, кхыдар, кхоаеш хиннаяц бераш дахьаш. Цунга дӀа-хьа дӀалора йоахар, накха хьокхалахь, хӀама хьокхалахь, аьле. Цу Мовсара наьнага. ТӀаккха цига валла сближени хиннай цар кхы а чӀоагӀа вӀаши. Мовсар дика саг хиннав. Айни хьадас цӀа воагӀаргва, Сибре ӀогӀоргва аьнна тӀулз дийцад хьона из. Сибре гӀоргда вай. Мовсар цӀа воагӀаргва аьнна шоашта юкъе вай цига деттите, хьай. Ослигаш, услигаш ма вай цига дӀа а кхийса, цӀа воагӀаргва ер аьнна Мовсар. Е кетар аьнна, е кетар аьнна, е кетар цӀа йоагӀаргья, е кетар цӀа йоагӀаргья. Цхьа хоза. Е кетар цӀа йоагӀаргья шоана. Ай, цӀа Кавказе цӀадахка аьнна мукъа даьннача хана, даггара нах цӀагӀа болабелар. Мовсар кӀезига юха тийӀаб уж, положени йоацаш цӀабахка. Цул тӀехьагӀа уж цӀабаьхка, дикка дӀа из даьча хана хӀираш совцабе, кхы ма бахкийта нах, хьатӀабахка моттиг яц укхаза, везад тхо аьнна. Поезд Ӏовра юха а ерзаяь, укхаза хьалъеначул тӀехьагӀа. Укх Кавказера юха а ерзаяь, Кокчета юха яр поезд. Полный эшелон нах болабеш. Бахара а баьха, цӀа а баьхкаб уж, цигача юха а бигаб опять. Ӏобаьхаб хӀаьта шоаш даьхача дакъа. Из хӀамаш тӀалаьттад вайна чӀоагӀа, даим кхы. ТӀаккха Мовсар цул тӀехьагӀа цӀавала тохавелча, дӀакъайлаб никъ вайтац. Билет лац, е хьалвайтац. Цул тӀехьагӀа Жамалда аьннадар Мовсарас: со Айни хьадас аьнна дош диц ца лиш йолаш вац, харц хила йиш йолаш дац. Со цӀавоагӀалахь, хьай безам болча тайпара. Ай, мишта вуг аз хьо дохташ ца. Дика воккха хиннав укхаза, витас къамаьл деш хинна. Жамал дезал болаш саг ма вий цо, кхийна мехкарий болаш. Дера хьажа гох со вати хет, хӀана де аьнна. Омске ваха, контейнераш етта шоай хӀамаш. Омске уже РСФСР-ний, цига дӀатайса гӀо контейнераш. Кавказ адрес дӀа. Контейнераш хьалъяхай, цул тӀехьагӀа ер билет ийца, Омскера билет ийца, на Кавказ цӀавенав. А укхаза вахийташ хиннавац. Хьал-хьал ма кхаьчача, Минводе, баьнна цигачара цӀабахка хьаарабаьлча. Иштта Бешлоам корта, иштта хьалара лоамаш цига хьалхьежа. Ший латтача Ӏоваьш тохар йоахар Мовсар. Агора ваха, вийлха-вийлха. ХӀанз хьадас дош бакъ хилар. Мовсар цӀакхаьчав шийх. Жамалда, хьай безам болча дӀаволла мукъа ва хьо со хӀанз. Иштта аьлар йоахар ший воӀага. Минводера. Минводера. Вийлха-вийлха, лоамашка хьежа, дола хӀама аьнна. Хьадас дош харц ца деш йолаш дацар. Ца кхаьчад, хьай безам болча дӀаволла ма гу хьа. Из аьннар малув? Мовсар ва. Мовсар ва. Маца веннав из? Ай, ден цӀавена, со цӀавена ха ярий? Шу даьккханзар со, со цӀавена ха яр, ха яьлча, 67-м да из. Цу хана веннар Мовсар. ГӀалгӀай-Юрта валав. ГӀалгӀай-Юрта валав, цу хана веннар из. Да, Мовсар Хьусейна да. Жамалди вар, Жамалди да Мовсар вар. Жамалди да. Мовсар да Мусост хиннав. А, Мусост, Мовсар, Жамалд, Жамалд, Хьусен. Хьусен. Хьусен къонгаш саг йоалае цхьа ши. Иштта хӀама сона дагадоагӀа цар хӀамаш. Хьо доал, де доал, кхы доал ма вий со уже. Мовсар дика саг вар шоана.